everyone, I'm Bhavna Sani and I'm back with the new video for class 10th and आज हम 29th डे पे हैं of 30 days sample paper challenge and आज हम 29th sample paper कर रहे हैं. We are on second last sample paper, so congratulations to all. Finally हमारा sample paper challenge खत्म हो रहा है and I am sure बहुत बच्चों ने अपने में improvement देखी होगी इस subject में and उन्हें पता लगा होगा कि कैसे हमें paper को attempt करना है, right? So yes, इसमें भी time allotted, general instructions, pattern सब same है, बस questions में difference है. So we are starting with the first section, section A जो कि reading passage है. इसमें दो question है, 10 marks each. तो पूरा जो section A है आपका 20 marks का है, ठीक है. तो first question आपका 10 marks का है और first question read करने से पहले, passage read करने से पहले इस passage के question देखते हैं. और passage का जो first question है वो ये बोलता है, why does the writer say that myopia is a complicated cultural phenomena in Southeast Asia? Which of these statement does not corroborate the given statement? तो ऑथर ने ये क्यों बोला कि मायोपिया इज कॉम्प्लिकेटेड कल्चरल फिनोमेना इन साउथ ईस्ट एशिया और इनमें से कौन सा स्टेटमेंट है जो इससे कॉरबोरेट नहीं करता, इसका एविडेंस नहीं दे सकता. ठीक है, समझ आया? सो यस, लेट्स रीड दिस. और इसमें क्या क्या गिवन है ऑप्शन एक बार देख लेते हैं. द रेट ऑफ स्पेंडिंग टाइम indoor is very low. The rate of educational success is very high. The rate of spending time outdoor is very low. And the rate of myopia is higher than any other countries. ठीक है, तो हमें ये देखना है कि कौन सा corroborate नहीं करता, किसके बारे में mentioned नहीं है passage में. Clear? They have also got huge educational success. It is a complicated cultural phenomenon. The pursuit of educational excellence to the exclusion of the other aspect of life, such as spending time outside. ठीक है, तो spending time outside mention है, can be a detrimental to eye health, believe eye specialist. In low and middle income countries, myopia rates still tend to be lower. Bangladesh and India, for example, reports rate of about 20 to 30% in adult, but this is changing. In Africa, for example, myopia used to be comparatively uncommon, but over the past 10 years, the prevalence of childhood myopia has been rising fast. As literacy rate improves in those countries and otherwise welcome development, that problem could grow unless there is a big effort to also provide eye tests and glasses experts warn. School time in itself is, however, not necessarily the root of the problem, as the COVID-19 pandemic lockdown have shown. It is staying indoor that appears to be the problem. It is staying indoors. During lockdown, schools shut down all over the world, but children's eye health became even worse. Typically, they stayed inside during the lockdowns and spent hours staring at screens, either following classes or watching TV as other forms of learning and entertainment disappeared. This complex problem, myopia, as a bad side effect of an otherwise positive trend, also shows up in another area, income levels. Like education, a higher income is generally associated with greater well being in children, but not when it comes to eye health. Instead, myopia is associated with higher socioeconomic status. The richer we get, the better we are protecting our children from ever going outdoors, because they have got more things to do. They have got to learn music, play video games, and watch TV, and so forth. Is there a way out? In China, trials have been conducted in classrooms that mimic learning outdoors. Children and teachers prefer the bright new classrooms that resemble a glass house compared with a traditional classroom. However, in summer and on sunny days, the light intensity was at the practical upper limit for routine use. The bright classroom is also twice as expensive to build as a regular classroom because of building materials and cooling mechanisms that are required. The most effective evidence-based prevention strategy is also surprisingly low-tech and applies to all countries regardless of their wealth or resources. More time outdoors, researchers are still investigating exactly why being outdoors and being in natural light helps prevent myopia, but for now, their perhaps most important conclusion is that it does. The challenge is to ensure that children make use of this natural boost. ठीक है, तो according to the writer, myopia is a complicated cultural phenomenon in Southeast Asia. Which of these does not corroborate this, does not prove the given statement? The rate of spending
time indoor is very low. No, the rate of spending time indoor is now high. People are basically on their tabs watching TV. ठीक है, और ये यहाँ पे मैंने अभी underline भी किया था. Clear? Especially during lockdown when people are indoors, it is staying indoors that appears to be. ठीक है, this is the reason for myopia as well. तो यहाँ पे लिखा हुआ है indoor time low. No, indoor time low नहीं है. Indoor time is very high. Clear? फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, व्हाई डज द राइटर डिड्यूस द स्पेंडिंग टू मच टाइम इन क्लासरूम इज नॉट नेसेसरली द रूट ऑफ द प्रॉब्लम ऑफ मायोपिया. अब नरेटर ने ये बोला है कि इफ यू आर स्पेंडिंग टू मच टाइम इन क्लासरूम इट इज नॉट नेसेसरली द रूट ऑफ प्रॉब्लम ऑफ मायोपिया. एंड येस वी हैव स्टडीड दिस. ठीक है, ये बेसिकली लॉकडाउन में और ज्यादा वर्स हुआ है व्हेन पीपल आर watching TV. ठीक है, instead myopia is associated with a higher socio-economic status. The richer we get, the better we are at protecting our children because they have from ever going outdoors, because they have got more things to do. They have got to learn music, play video games and watch TV. Clear? एक ये prove करता है कि indoor रहने से होता है. Moreover, they stayed inside during lockdowns and spent hours staring at screen, either following classes or watching TV, or as the other form of learning and entertainment disappear. So classroom में रहना is not the problem of myopia. Clear? So the writer says so because the problem of myopia actually worsened during lockdown when the schools were shut down all over the world. The children spent hours staring at screens, either following classes or watching TV. Clear? ये आपके यहाँ पे mention था paragraph 3 के last line में. ठीक है, complete the sentence appropriately. The author says that like education, a higher income is generally associated with greater well-being in children, but not when it comes to eye health. The analogy is interesting, but it is contradictory in nature. ये nature के एकदम against है. Clear? The passage includes some word pairs from the passages that are opposite of each other. From the set A to E, identify two sets of pair that do not classify under intonym. अब ये चीज समझ लो कि आपने दो सेट इंटोनिम्स के ढूंढने हैं, दैट दो सेट ऑफ पेयर ढूंढने जो इंटोनिम्स नहीं है, दैट डू नॉट क्लासीफाई अंडर द इंटोनिम्स. ग्लास हाउस, क्लासरूम एंड ट्रेडिशनल क्लासरूम ये इंटोनिम्स है. आउटडोर्स एंड इंडोर्स भी इंटोनिम्स है. लो एंड मिडिल क्लास कंट्रीज ये इंटोनिम नहीं है, दे आर रिलेटेड. लर्निंग एंड एंटरटेनमेंट इज इंटोनिम. पैंडेमिक एंड लॉकडाउन ये भी रिलेटेड है, दे आर नॉट इंटोनिम्स. क्लियर? तो इसका आंसर होगा सी पार्ट एंड ई पार्ट. Okay, then the writer thinks that the glasshouse classroom in China, built with the objective of bringing the outdoor inside, are not feasible in all kind of weather. तो अभी हमने ये पैराग्राफ में भी पढ़ा है, पैराग्राफ 5 में. ठीक है, state one point that the author put forward in the defense of his argument. अब इसके आर्ग्यूमेंट में उसने अपनी डिफेंस में क्या बोला. ठीक है, अब राइटर का कहना है कि जो ग्लास हाउस क्लासरूम है चाइना में, ठीक है, इससे आउटडोर जो है स्टडी वो इनसाइड करना इज नॉट फीजेबल हर काइंड ऑफ वेदर में. ठीक है, यहाँ पे नरेटर ने मेंशन भी किया था कि इन समर एंड सनी डेज वाला लाइन जो था वो पूरा आएगा, ये रहा. हाउएवर, in summer or on sunny days, the light intensity was at the practical upper limit for routine use. The bright classroom is also twice as expensive to build as a regular classroom because of building material and cooling mechanism that are required. Clear? So इसलिए ये practically possible नहीं है. Then moving on to the next question. Based on your reading of the text, list two reasons in about 40 words why the writer says that in low and middle income countries the problem of myopia could grow manifold in the coming years. तो अभी नरेटर ने मेंशन किया था कि जो मिडिल ये वाली कंट्रीज है, लो एंड मिडिल क्लास इनकम कंट्रीज है, वहाँ पे जो मायोपिया है वो इंक्रीज हो रहा है. क्यों? बिकॉज ऑफ इंक्रीजिंग लिटरेसी रेट. ठीक है, अनफॉर्चुनेटली जो लो इनकम कंट्री है वो बेसिकली अपने स्कूल गोइंग बच्चों को या फिर बेसिक आई टेस्ट फैसिलिटी नहीं प्रोवाइड करा सकती या रीडिंग क्लासेस नहीं प्रोवाइड करा सकती अपने बच्चे को. एंड दिस इज द प्रॉब्लम कि इन कंट्रीज में मायोपिया बढ़ रहा है. ठीक है, सो इन लो एंड मिडिल क्लास कंट्री मायोपिया रेट स्टिल टेंड टू बी लोअर. बांग्लादेश एंड इंडिया फॉर एग्जांपल ये इतना है, बट दिस इज चेंजिंग, ये इंक्रीज होता जा रहा है. फॉर एग्जांपल मायोपिया यूज्ड टू बी कंपैरेटिवली अनकॉमन, बट ओवर द पास्ट 10 years ये चाइल्डहुड में बढ़ता रह रहा है. क्यों बढ़ता जा रहा है? क्योंकि लिटरेसी रेट इंप्रूव हो रहा है इन दिस कंट्री. ठीक है, एंड ये इसमें बेसिकली जो रीडिंग क्लासेस नहीं प्रोवाइड करे जा रहे बच्चों को, टेस्ट नहीं, बेसिक टेस्ट नहीं लिया जा रहा है क्लास आईज का. ठीक है, दैट इज द रीजन कि मायोपिया इन कंट्रीज में बढ़ रहा है. पहले मायोपिया इन कंट्रीज में नहीं था इतना.
Clear? So, yes, in low and middle class countries, childhood myopia has become a rising problem because of increasing literacy level. Unfortunately, low income countries don't have enough provision for even basic eye tests, and school going children do not have access to reading glasses. Clear? फिर next आता है, the writer says the richer we get, the more things our children have to do. This is in paragraph 3. ठीक है, ये हमने पढ़ा भी था. So you have to state two reasonable reason responsible for this social phenomena. ठीक है, यहाँ पे पोएट ने मेंशन भी किया था, the richer instead myopia is associated, the richer we get, the better we are at protecting our children from ever going outdoors, because they have got more things to do. They have got to learn music, play video games and watch TV and so forth. तो इसके पीछे क्या reason है? We consider it as a status symbol. We want them to have varied learning skills. We consider it a family tradition. We follow a herd mentality. We think this was their talent increases. We have the availability of resources. तो इसके मेन दो ही रीज़न है, और ये रीज़न है कि एक तो हमारे पास रिसोर्सेज है, मोर ओवर पहला रीज़न, ये जो सेकंड पॉइंट था कि भाई हम चाहते हैं कि हमारे जो बच्चे हैं उनके पास वेरिड लर्निंग एक्सपीरियंस हो. सो 2 and 6 वी हैव रिसोर्सेज टू मेक श्योर कि उनको वेरिड लर्निंग एक्सपीरियंस मिले. क्लियर? नेक्स्ट आता है सप्लाई 1 point to justify the following. Ironically, widespread and long lockdowns gave a real push to the number of children getting myopia. So yes, ये हमने अभी पढ़ा था paragraph number 3 में, that during long lockdown, children spent hours staring at screens for online classes, watching TV and other modes of entertainment. So यहाँ पे हमारा passage 1 complete होता है. Now we are moving on to passage 2. जो passage 2 है आपका, वो भी 10 marks का है. तो passage read करने से पहले एक बार इसका question देख लेते हैं कि exactly question क्या है. ठीक है, so complete the following analogy appropriately based on your understanding of paragraph 1 and 2. ठीक है, from the passage we can infer that the dynamics of graying population shifting from high income to low and middle countries is comparable with the regular oscillation. ठीक है, ऑसिलेशन से कंपेयर किया गया. ऑसिलेशन किस में होता है? पेंडुलम में. ठीक है, तो ये पेंडुलम से रिलेटेड ही आंसर होगा. एक बार हम पैराग्राफ 1 and 2 रीड करते हैं, देन लेट्स आंसर दिस. ठीक है, so people worldwide are living longer. Today most people can expect to live into their 60s and beyond. Every country in the world is experiencing growth in both the size and the proportion of older persons in the population. By 2030, 1 in 6 people in the world will be aged 60 years or over. The share of this group will increase from 1 billion in 2020 to 1.4 billion, and by 2050 the world's population of people aged 60 years and older will be 2.1 billion. The number of persons aged 80 years or older is expected to triple between 2020 and 2050 to reach 426 million. While this shift in distribution of a country's population towards older age, known as population aging, started in high income countries. For example, in Japan, 30% of the population is already over 60. It is now low and middle income countries that are experiencing the greatest change. By 2050, 2/3 of the world's population over 60 years will live in low and middle income countries. तो ये बोला जा रहा है कि by 2050 2/3 जो होगा population, वो लोग अपनी 60s में ऑलरेडी जा चुके होंगे. सो इट विल बी अ शिफ्ट फ्रॉम हाई इनकम टू लो मिडिल इनकम. सो इट इज कंपेयर टू एन ऑसिलेशन ऑफ अ पेंडुलम फ्रॉम वन एक्सट्रीम टू द अदर एक्सट्रीम. ठीक है, सो रेगुलर ऑसिलेशन ऑफ पेंडुलम फ्रॉम वन एक्सट्रीम टू अनदर एक्सट्रीम. अब पैराग्राफ 2 में ये इन्फॉर्मेशन मेंशन है, आपने ये बताना है कि इन्फॉर्मेशन फैक्ट है या ओपिनियन है किसी का. So the population researchers say that it is unsurprising that the middle class countries will see the sharpest growth in the number of older people because these countries currently make up 74% of the world population. ये researchers का कहना है. Obviously they have researched about it, so it is not an opinion, it is a fact. ये fact है. ठीक है, और fact जो होता है वो objective detail होता है, किसी की judgment नहीं होती. So it is not a subjective judgment, it is an objective detail. So fact and an objective detail. Clear? फिर नेक्स्ट आता है, with the vast number of graying population inundating the world, the effects of the economies of the countries would be devastating. How could this situation be tackled? Answer in about 40 words. ठीक है, तो अब हमें ये बताना है कि जैसे जैसे ग्रेइंग पॉपुलेशन मतलब ओल्ड एज बढ़ता जा रहा है वर्ल्ड में, और इसका जो इकोनॉमीज पे इफेक्ट है वो भी काफ़ी ज़्यादा डिवास्टेटिंग होगा. एंड हाउ कुड दिस सिचुएशन बी टैकल्ड. ठीक है, समझ आया. सो अब इसके लिए हम थर्ड पैराग्राफ से रीड करना शुरू करते हैं, एंड लेट्स सी कि हम इस सिचुएशन को कैसे टैकल कर सकते हैं.
By income group, the sharpest growth in the number of older people will occur in countries currently classified as middle income. This is unsurprising as these countries make up 74% of the world's population. What is surprising is that these numbers are increasing at a much faster rate than in either low or high income countries. Population aging is sounding alarm worldwide. The older people will have to spend their investment to support themselves, pulling money from the economy. Another issue is fiscal stress. Government treasuries will be strained by rising pension liabilities, the cost of health, and long term care associated with the expected growth in the incidence of chronic diseases such as diabetes, heart ailments, dementia, cancer, among others. Various responses child cushion the economic burden of population aging. These include policy reforms to promote the health and pension financing of the old, raising the legal age of retirement, which has been relatively stable in nearly all countries for the past several decades, would ease the burden. Additional approaches include efforts to increase health system, emphasis on early detection and on prevention of disease through, for example, better awareness of the benefits of physical activity and subsidization of such activity, relaxing the institutional and economic barriers to international immigration from region with relatively large working age population could elevate labor shortage. तो अब हम ये labor shortage को कैसे elevate करते हैं? We should relaxing the institutional and economic barriers. ठीक है? So by relaxing the institutional and economic barriers, wait, to international immigration from region with relatively large working population could elevate labor shortage. Clear? So yes, let's read this now. Relaxing the institution and economic barriers to allow international immigration of skilled labor from region with relatively large working age population could elevate labor shortage. Supporting the needs of the aging but still healthy workforce could also help. Clear? Now list any two example of cushioning economic burdens are referred to in paragraph 5. ठीक है, दो एग्जाम्पल बताने हैं फॉर कुशनिंग इकोनॉमिक बर्डन जो पैराग्राफ 5 में रेफर किया है. ठीक है, सो लेट्स सी कुशनिंग पैराग्राफ 5 ये रहा. Various responses could cushion the economic burden of population aging. अब इसमें बोला भी गया है कि these include policy reforms to promote the health, pension financing of the old, raising the legal age of retirement. ठीक है, फिर उसके बाद ये जितने भी पॉइंट है उसके बाद एडिशनल अप्रोचेस जो बताई हुई है हेल्थ सिस्टम की, इनमें से आप कोई भी दो एग्जाम्पल लिख सकते हो. क्लियर? So let's see हमने क्या एग्जाम्पल मेंशन किए. रेजिंग द लीगल एज ऑफ रिटायरमेंट एंड इम्प्रूव एंड इंक्रीज द हेल्थ सिस्टम. Clear? Now we are moving on to the fifth part, and fifth part says that the rate of growth of size and the proportion of older person in the population has gone up for every country in the world. State any one inference that can be drawn from this based on information in paragraph. तो अभी हमने ये बताया है कि एक inference, the rate of growth of size and the proportion of older people in the population has gone up, मतलब बढ़ गया है for every country in the world. That means people are living longer now. Clear? उनका जो life expectancy rate है वो increase हो गया है. Select the option that correctly displays what immigration signifies. ठीक है, ये नहीं होता immigration. Yes, we can say that this is an immigration. ठीक है, दिस इज नॉट एन इमिग्रेशन, दिस इज अ प्रोटेस्ट गोइंग ऑन. ये पार्लियामेंट हो गया, ये भी इमिग्रेशन नहीं है. सो ओनली इमेज 2 जो है वो इमिग्रेशन सजेस्ट करता है. Then we are moving on to the next question. The graying population numbers in the world are set to get concentrated in the low and middle income countries by 2050 that were hitherto higher in rich country. In for one benefit and one drawback. तो one benefit क्या है? देखो, by 2050 when the shift will take place, the rich country will have young population. जितनी भी rich country है वहाँ पे young population होगी with skilled workforce. ठीक है, ये एडवांटेज हो गया. एंड लो एंड मिडिल इनकम कंट्रीज जो होंगी वो ओल्ड एज पॉपुलेशन से डील कर रही होगी. और अगर लो एंड मिडिल इनकम कंट्रीज मिडिल ओल्ड एज पॉपुलेशन से डील कर रही होगी तो वहाँ पे लेबर शॉर्टेज ज़्यादा हो जाएगी क्योंकि ऑब्वियसली वो लेबर वर्क नहीं कर पाएंगी. सो रिच कंट्रीज विल हैव मोर स्किल्ड लेबर्स एंड लो एंड मिडिल क्लास कंट्री विल हैव लेस लेबर्स. क्लियर? Select the option to complete the following sentence. The aging of global population is going to have
far reaching consequences for the world economy also because the old people will have to, अब old people को क्या करना पड़ेगा, अपने पैसे को रिलेटिव से बोरो करना पड़ेगा, they have to be dependent on their children, no, they have to liquidate their investment, अपनी इन्वेस्टमेंट को कैश आउट करना पड़ेगा, ठीक है। सो यहाँ पे आपका सेक्शन ए कंप्लीट होता है एंड सेक्शन ए में आपको सिर्फ फोकस और कंसंट्रेशन की ज़रूरत है ताकि बार बार आपको पैराग्राफ रीड करने की ज़रूरत ना हो। सारे के सारे क्वेश्चंस आपको पैराग्राफ में ही मिलेंगे, जहाँ पे इन्फ्रेंस लिखा होगा वहाँ पे खुद के वर्ड्स में लिखने की कोशिश करना, वरना सेम भी कॉपी करोगे तो बिल्कुल करेक्ट होगा। नाउ वी आर मूविंग ऑन टू सेक्शन बी। सेक्शन बी भी हमारा 20 मार्क्स का है, 10 मार्क्स की ग्रामर है, 10 मार्क्स का राइटिंग स्किल्स है, ठीक है। ग्रामर के 12 क्वेश्चंस है, यू हैव टू अटेम्प्ट एनी 10 क्वेश्चंस, ठीक है। कोई भी 10 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं एंड हर एक क्वेश्चन जो है वो आपका 1 मार्क का है। सो लेट्स डिस्कस ग्रामर नाउ। फिल इन द ब्लैंक्स बाय चूजिंग द करेक्ट ऑप्शन टू कंप्लीट द सेंटेंस। A bank dash various kind of loans to its account holder. जो बैंक है वो ऑफर करता है various kind of loan to its account holder and it is an habitual action, वो उसका काम है तो ऑफर्स हो जाएगा, क्योंकि जब भी हैबिचुअल एक्शन की बात करते हैं तो यहाँ पे लगता है सिंपल प्रेजेंट, क्लियर। उसके बाद सो दैट दे कैन सेट अप, सो दैट जो लोग हैं दे कैन सेट अप अ बिजनेस बाय प्रॉपर्टी और अ व्हीकल, तो ऑफर्स एंड कैन, सो इसका हो गया ऑप्शन बी, ऑप्शन बी हो गया इसका करेक्ट आंसर। Read the conversation between a judge and a lawyer. Complete the sentence by reporting the dialogue. Call the accused, said the judge. My client is hospitalized for hypertension. His lawyer informed the judge. So as soon as the judge commanded, अब जज ने क्या कमांड किया, टू कॉल। जब भी कमांड और रिक्वेस्ट आती है ना तो हम ये टू लगा देते हैं बीच में, ठीक है। टू कॉल द accused. His lawyer informed him that his client, ठीक है। इस किस में चेंज होगा, इस होगा हैज बीन में। हिज क्लाइंट हैज बीन हॉस्पिटलाइज्ड फॉर हाइपरटेंशन, हिज क्लाइंट हैज बीन हॉस्पिटलाइज्ड फॉर हाइपरटेंशन, क्लियर। सो then moving on to the next question, our next question says that select the correct option to fill in the blanks for the given line from a health magazine on mental health. Even highways have lines which provide safety, and if we go over one side we'll go into the ditch, and if we cross over the line in the middle we could get killed, तो we can get killed नहीं होगा, इसको can को past में कर दोगे, that is we could get killed, clear। then आता है select the option that identifies the error and supplies the correction for the following line from an article on the philosophy. These sights of disease, misery and death quite moved him that he at once became a beggar and went out into the world to seek enlightenment concerning the sorrows he had witnessed. क्लियर, समझ आया। सो यहाँ पे ऑप्शंस भी दिए हुए हैं, बट आई वुड सजेस्ट यू कि ऑप्शन देखे बिना आप पहले ही एरर ढूंढ लो ताकि आप इजीली उसका आंसर मार्क कर लो, क्योंकि अगर आप एक एक करके सारे ऑप्शंस लगाओगे ना तो 100% ही गलत होगा, सारे आपको सही लगेंगे, क्लियर। सो यस, these sides of disease, misery and death quite moved him, quite moved him नहीं होता, so moved him होता है, ठीक है। सो क्वाइट है इसमें, यस क्वाइट है, क्वाइट का आंसर सो लिखा हुआ है, यस तो आंसर हो गया बी पार्ट, क्लियर। देन आता है मूविंग नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्लीट द गिवन नरेटिव बाय फिल इन द ब्लैंक्स विद द करेक्ट ऑप्शन। But I dashed myself, traveling, doing speaking engagement and so on. I simply got exhausted and I could not do it. I could do it no more. तो past tense है, ठीक है। So I was being pushed myself, ये बिल्कुल गलती हो गया। I am नहीं हो सकता, past tense है। I had pushed myself भी नहीं हो सकता। I kept pushing myself, क्योंकि ये देखो traveling आ रहा है, speaking आ रहा है, ठीक है, तो इसीलिए pushing होगा। I kept pushing myself. Fill in the blanks by using the correct form of the word in the bracket for the given portion of a letter sent to the maintenance office of a gated campus. Subject: flaunting of safety rules. There is no checking of visitors at the main entrance gate of a society. Thus, vendors and messengers keep wandering and have free access to the doorsteps of the residents. ये आ गया continuous, ठीक है, present continuous आ गया, तो ये हो गया keep wandering, clear। then आता है seventh part, let's see the seventh part and उसका आंसर देखते हैं। report the dialogue between two friends Veenu and Kanan by completing the sentence. Veenu: how will standing in my rice field help you in a novel? Kanan:
I have heard that the people who have won Nobel Prizes were all outstanding in various fields. ठीक है, so Vinu asked his friend Kanan how would standing in his rice field get him a Nobel. Kanan replied that. अब Kanan ने क्या reply किया? इसने किया I have heard. तो I किस में change हो जाएगा? He में. Have किस में change हो जाएगा? Had में. ठीक है, had been हो जाएगा. He नहीं, I have heard होगा. Sorry, have किस में change हो जाएगा? Heard में change हो जाएगा. तो yes, आई एम अगेन डूइंग दिस. आई किस में चेंज होगा? आई चेंज होगा ही में. हैव किस में चेंज हो जाएगा? हर्ड में. ठीक है, क्योंकि यह ऑलरेडी गिवन है, मैंने पढ़ा नहीं था. कनन रिप्लाइड दैट ही हैड. आई किस में चेंज हो गया? ही में. ठीक है, और हैव किस में चेंज हो गया? हैड में. हैड हर्ड एज इट इज रहेगा दैट द पीपल हु. ठीक है, दैट द पीपल हु. हैव किस में चेंज हो जाएगा? फिर से हैड में. वॉन का वॉन ही रहेगा. हु हैड वॉन नोबेल प्राइजेस had been all outstanding in various fields. ठीक है, समझ आया? Now we are moving on to the next question. And next question says that identify the error in the given sentence from an article on environment and supply the correction. ठीक है, so yes, this has been resulting in environmental degradation, overspilling of landfills, and more dangerously, a thoroughly careless and mindset in us. So this has been resulting नहीं होगा क्योंकि ये continuous में नहीं जाएगा, ये past tense में जाएगा. This has been resulted in environmental degradation. ठीक है, फिर आता है read the following line and report the question. Asked by a surprised Shelley. Bunny told Shelley that he was planning to participate in a swimming pool competition for beginners. तो अब उसने सरप्राइजिंगली क्या क्वेश्चन पूछा? When did you learn how to swim? ठीक है, क्या पूछा? When did you learn how to swim? क्लियर? अब इसके नेक्स्ट क्वेश्चन में पढ़ चलते हैं. Read the sentence on a government campaign, identify the error and supply the question. Many people have expressed their views on Swachh Bharat Abhiyan and how, if implemented sincerely at all levels, it ought produce a great change in the society. ठीक है, तो it ought नहीं, वो reality में बहुत changes आएंगे, तो it can produce. ठीक है, फिर next आता है select the correct option to complete the narration of the dialogue between a doctor and a patient. Doctor: you should take this medicine every day. Patient: should I take it before dinner or after dinner? So when the doctor advised the patient that, अब डॉक्टर ने क्या एडवाइस किया पेशेंट को? दैट यू किस में चेंज हो जाएगा? ही में. ही शुड टेक दैट मेडिसिन. दैट हो जाएगा. ठीक है, ही शुड टेक दैट मेडिसिन एवरी डे. मेडिसिन यहाँ पे लिखा है, तो क्या होगा? ही शुड take that. This that में चेंज हो जाएगा medicine every day. The patient further asked him. अब पेशेंट ने उससे क्या पूछा कि भाई पहले लेना चाहिए या बाद में? अब ये क्वेश्चन है और WH फैमिली से शुरू नहीं हो रहा. अब क्वेश्चन है तो दैट तो आएगा नहीं. मोर ओवर WH फैमिली से नहीं शुरू हो रहा, तो या तो इफ आता है या वेदर आता है, इनमें से कुछ भी लिख देना. ठीक है, इफ या वेदर. आई किस में चेंज होगा? ही में. शुड ऐसे ही आ जाएगा, शुड टेक इट. ठीक है, ही शुड टेक इट बिफोर और आफ्टर डिनर. क्लियर? Now we are moving on to the last question of grammar. Identify the error on a message found in a fortune cookie and supply the correction for the following. You will gain the admiration of your peers. ठीक है, तो ये peers की ये वाला peers नहीं आएगा, PEERS वाला peers आएगा. ठीक है, because it is talking about your own people of your own age, peers. ठीक है, now we are moving on to the next part of section B, that is writing skills. और writing skills में दो question है. पूरा writing skill 10 marks का है, दो question हो गए, मतलब 5 marks each. एक letter है, एक analytical paragraph है. So let's start with the letter. दो letters हैं और करके दिए हुए हैं आपको options में. You have to attempt any one. Clear? अब question देखो क्या है. You have lost your original certificates of class 10th. ठीक है, you want to get duplicate issued but you do not know the procedure. So आपने लेटर किसको लिखना है? पहले तो ये इन्फॉर्मेशन आ गई. लेटर राइट अ लेटर टू द चेयरमैन CBSE प्रीत विहार इंक्वायरिंग अबाउट द फी टू बी डिपॉजिटेड. क्या इंक्वायर करना है? ये सब्जेक्ट आ गया. फी टू बी डिपॉजिटेड, मोड ऑफ पेमेंट, टाइम टेकन बाय द बोर्ड टू इशू डुप्लीकेट सर्टिफिकेट एंड एनी अदर इंफॉर्मेशन. यू आर काव्या काविश, नाम गिवन है, आपका एड्रेस गिवन है 76B कामरा अपार्टमेंट देहरादून उत्तराखंड.
ठीक है, सबसे पहले अब हम ये लेटर देखते हैं, इसमें कुछ मिस्टेक्स होंगी, लेट्स फाइंड आउट दोज मिस्टेक्स, ठीक है। एंड ये फॉर्मेट में फिर से डिस्कस कर रही हूँ, उसी फॉर्मेट में हम करेंगे, ठीक है। सो सबसे पहले आता है आपका सेंडर्स एड्रेस। सेंडर्स एड्रेस आपका आ गया 3 लाइन्स में और ये ऑलरेडी क्वेश्चंस में गिवन है, तो इसमें कोई कंफ्यूजन होनी ही नहीं चाहिए। 76/B कामरा अपार्टमेंट, नीचे देहरादून और उसके नीचे उत्तराखंड, परफेक्ट। उसके बाद यू हैव टू लीव अ लाइन, डेट भी बिल्कुल परफेक्ट लिखी हुई है, बस जुलाई के बाद आप कॉमा लगा देना, ठीक है। फिर द चेयरमैन CBSE प्रीत विहार न्यू दिल्ली, परफेक्ट। ये भी सेंडर्स एड्रेस भी ठीक है, रिसीवर्स एड्रेस भी ठीक है, डेट भी ठीक है, ठीक है। सैल्यूटेशन यहाँ नहीं आएगा, यहाँ पे सब्जेक्ट आएगा, और सब्जेक्ट क्या है, इंक्वायरी अबाउट द प्रोसीजर टू गेट द डुप्लीकेट सर्टिफिकेट इशूड। यू हैव टू अंडरलाइन द सब्जेक्ट। आफ्टर दैट यू हैव टू लीव अ लाइन, लाइन छोड़ के आपने सैल्यूटेशन लिखना, और सैल्यूटेशन में लिखोगे सिर्फ सर, और कुछ नहीं लिखना। और फिर उसके नीचे से शुरू करना है, 3 पैराग्राफ में आपकी बॉडी आएगी, ठीक है। सबसे पहले पैराग्राफ होगा व्हाई यू आर राइटिंग दिस लेटर। So I am writing this letter to bring to your notice that I have lost my original certificate of class 10th while I was commuting from my institute to home yesterday. ठीक है, ये हो गया आपका पैराग्राफ 1. Now let's start with the paragraph 2. I am deeply grieved and anxious about the loss. I wish to apply to the authorities concerned to get the duplicate issued, but could not do so as I did not know the procedure for the same. यहाँ पे आपका पैराग्राफ खत्म हो गया. फिर next paragraph, this would be your last paragraph, 3rd. I therefore request you to kindly furnish all the relevant details regarding the amount of fee to be deposited, mode of payment, time taken by board for issuing duplicate certificates, and any other formalities as you may consider necessary. I further request you to mail all the aforementioned details on the following email, ठीक है, और an early reply would be really helpful. यहाँ पे आपका पैराग्राफ 3 खत्म होता है. उसके बाद यू हैव टू लीव अ लाइन. यहाँ पे रिगार्ड्स नहीं लिखना, आपने सीधा लिखना है थैंकिंग यू. व्हाट यू हैव टू राइट, थैंकिंग यू, विदाउट यहाँ पे लाइन छोड़ के. उसके बाद बिना लाइन छोड़े योर्स फेथफुली, योर्स सिंसियरली, योर्स ट्रूली, कुछ भी लिख सकते हो. उसके बाद आपका नाम, काव्या, या जो भी नाम आपको लेटर में गिवन है. क्लियर? और लेटर में नाम नहीं गिवन होगा तो प्लीज ABC लिखना या XYZ लिखना. अब इसके और पार्ट में देखते हैं कौन सा लेटर आया हुआ है. यू आर प्रज्ञा प्राथमिक ऑफ, आपको नाम गिवन है, आपका एड्रेस गिवन है, 24/7 मॉल रोड शिमला. यू हैव टू राइट अ लेटर टू द एडिटर of the daily news expressing your views on Swachh Bharat Abhiyan and how if we implement it sincerely at all levels it can produce a great change in the society. तो आपको सेंडर्स एड्रेस लिखना है. सेंडर्स एड्रेस होगा आपका 3 लाइन्स में, और ये 3 लाइन्स में लिखा हुआ भी है 24/7 मॉल रोड शिमला हिमाचल प्रदेश. सो दिस इज परफेक्ट, ठीक है. उसके बाद आप यू हैव टू लीव अ लाइन, डेट लिखनी है 7th August के बाद कॉमा आ जाएगा और फिर ईयर आ जाएगा. दिस इज ऑल्सो परफेक्टली रिटन. After that again you have to leave a line, the editor, the daily news शिमला. ये हो गया रिसीवर्स एड्रेस, ये भी बिल्कुल परफेक्ट लिखा है. यहाँ पे सैल्यूटेशन नहीं आता, पहले आएगा सब्जेक्ट. स्वच्छ भारत अभियान को अंडरलाइन भी करना है, मतलब सब्जेक्ट को अंडरलाइन करना है. उसके बाद यू हैव टू लीव अ लाइन, उसके बाद सैल्यूटेशन लिखना है, और सैल्यूटेशन में सिर्फ लिखोगे सर. सर के नीचे से शुरू करोगे, लेटर टू द एडिटर है तो सेम लाइन हमेशा होगी. और क्या होगी, थ्रू द कॉलम्स ऑफ योर एस्टीम्ड न्यूज़पेपर आई विश टू हाईलाइट द स्वच्छ भारत अभियान लॉन्च्ड बाय आवर रिस्पेक्टेड प्राइम मिनिस्टर. ठीक है, समझ आया. ये हो गया आपका फर्स्ट पैराग्राफ. नाउ यू आर स्टार्टिंग विद द सेकेंड पैराग्राफ, एंड सेकेंड पैराग्राफ यहाँ से आपका शुरू है. इट इज अ ग्रेट इनिशिएटिव एंड नीड्स टू बी इम्प्लीमेंटेड एट ऑल लेवल्स टू ब्रिंग अबाउट अ बिग चेंज. Cleanliness is godliness. Gandhiji also stressed upon the need to maintain good sanitary condition everywhere. Indian people need to understand the importance of keeping not only their personal spaces but also the public places clean. ठीक है. उसके बाद ये हो गया आपका थर्ड पैराग्राफ. Garbage industry lead to pollution and result in many diseases. Clean surroundings will have pure air. If everyone works for this vision, it also creates a feeling of brotherhood. It would also give pride for one city and country. I hope you give my views some space in your highly read paper to create an impact. ठीक है. उसके बाद you have to leave a line. Regards नहीं आएगा. लाइन छोड़ के you have to write thanking you. थैंकिंग यू के बाद आप नीचे योर्स ट्रूली, योर्स फेथफुली, कुछ भी लिख सकते हो. प्रज्ञा RWA मेंबर मॉल रोड. तो ये बेसिकली आपकी डेजिग्नेशन हो गई. मॉल रोड दोबारा लिखने की जरूरत नहीं है. क्लियर?
Now we are moving on to the next question, and our next question is analytical paragraph. Analytical paragraph means some piece of information you'll be given with. ठीक है, you have to read that information, analyze it, summarize it और उसको summary में लिख देना 100 to 120 words में आपको क्या समझ आया. ठीक है, so yes, given below is an infographic related to the cultural and leisure activity that boys and girls engage in. Look at the pie chart and extract information to write an analytical essay in about 100 to 128. Interpret, analyze and explain the information. ठीक है, समझ आया. सो सबसे पहले बताया हुआ बॉयज कल्चरल एंड लेजर एक्टिविटी. ठीक है, इसमें मिनिमम रीडिंग है और मैक्सिमम देखा जाए तो कंप्यूटर गेम्स हैं. ठीक है, फिर लिसनिंग म्यूजिक भी है, स्केटबोर्ड भी है, बास्केटबॉल भी है, सोकर भी है, बट वो कंपैरेटिवली कम है. गर्ल्स कल्चरल एंड लेजर एक्टिविटी में देखा जाए तो सबसे ज्यादा टाइम डांसिंग में स्पेंड किया हुआ है. ठीक है, और सबसे मिनिमम टाइम देखें तो लिसनिंग टू म्यूजिक में स्पेंड किया हुआ है. ठीक है, सो सबसे पहले आप इसको हेडिंग दोगे. हेडिंग देते ही, टॉपिक देते ही सीधा 1 मार्क आपको मिल जाएगा. दैट इज कल्चरल एंड लेजर एक्टिविटी दैट कीप्स चिल्ड्रन बिजी. ठीक है, उसके बाद आप एक्सप्लेन करोगे दोनों पाई चार्ट क्या शो करता है. इसमें आप कंपैरिजन भी कर सकते हो. ठीक है, the given data shows how the children are spending their time in cultural and leisure activities. The boys and the girls seem to have different interests at the same level, but one thing that can be seen prominently is that both like listening to music in equal measures of 10% each. There's a big percentage of girls and boys which enjoys reading. Girls are big 21% as compared to 2% of boys. The physical activities and sport that girls and boys takes up shows a lot of variety. At one place where 53% of girls' physical activity includes netball, gymnastics, and dancing. The 54% of the boys take up soccer, basketball, and skateboard. The boys take almost double of what girls take up in computer games. The percentage of girls dancing is 27% is compared to the boys who engage in basketball. We are able to see the comparison as well as difference between the varied interest of boys and girls from the given pie chart. Very easy. अब इसके ऑप्शन में एक और एनालिटिकल पैराग्राफ दे रखा है, वो देखते हैं क्या है. ठीक है, सो वी हैव द डाटा फॉर वेस्ट डिस्पोजल फ्रॉम 2 years 1960 and 2011. You have to read and interpret the graphical data of the pie chart and write an analytical paragraph in about 100 to 120 words. Compare, contrast, understand and explain the information in your own words. ठीक है, तो ये वेस्ट डिस्पोजल के बारे में बताया हुआ है. मैक्सिमम पेपर है. ठीक है, और मिनिमम मेटल हो गया, मिनिमम वुड हो गया, 4% इज वुड. ये 1960 का है. ठीक है, अब इसी में 2011 का भी बताया हुआ है. ठीक है, उसके बाद सबसे पहले आपने टॉपिक देना है. टॉपिक देते ही आपको सीधा 1 मार्क्स. वेस्ट, देन एंड नाउ. देन 1960, नाउ 2011. So the waste disposal trends have undergone a lot of change from 1960 to 2011. We can see a 10% difference in the disposal of paper and plastic trends from 1960 to 2011. The share of disposed papers has reduced from 25% in 1960 to 15% in 2011, whereas the share of plastic has increased from 8% in 1960 to 18% in 2011. This shows how non-biodegradable plastic has taken over the biodegradable paper in about half a century. Glass and green waste disposal has stayed the same at 5% and 9% respectively. Metal usage and disposal is also almost same too. Food and wood wastage has almost doubled in these 50 years. A lesser percentage of textile is being disposed of, reducing it by 6% from 1960 to 2011. Share of other material that is non-categorized has become 1/3 of the earlier percentage, and this data about waste disposal also bring forth the consumer trends that have changed, some for the good while some for the bad. Clear? यहाँ पे हमारा सेक्शन B खत्म होता है, that is writing and grammar. Now we are moving on to section C. Section C में आती है literature, and literature includes both the book, the first flight and footprints without feet. 40 marks की literature, and make sure that you read all the chapters very thoroughly. तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 6 की बात करूँ जो RTC का है, इसमें आएगा रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट और करके दिया होगा, तो इन दोनों में से आपने एक अटेम्प्ट करना है. 5 मार्क्स का. एक चैप्टर होगा आपका फुटप्रिंट्स विदाउट फीट से और एक होगा फर्स्ट फ्लाइट से. तो दोनों में से जो ढंग से आता होगा वही अटेम्प्ट करना है. क्लियर? सो सबसे पहले देखते हैं कौन सा चैप्टर है.
The lady teacher who was in the class was saying something to the girls, but Boli could understand nothing. She looked at the picture on the wall. The colors fascinated her. The horse was brown, just like the horse on which the Tehsildar had come to visit their village. The goat was black like the goat of their neighbor. The parrot was green like the parrot she had seen in the mango orchard. And the cow was just like their Lakshmi. And suddenly Boli noticed that the teacher was standing by her side, smiling at her. तो कौन से चैप्टर से है? भोली से है. अब इसका फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है. स्टेट एनी वन इन्फ्लुएंस अबाउट भोली फ्रॉम द गिवन कॉन्टेक्स्ट. The lady teacher who was in the class was saying something to the girls, but Bholi could not understand nothing. But could understand nothing. तो यही आ गया. She was overwhelmed by everything in the school, the picture, the student, and the teacher, and she could not understand what the teacher said. ठीक है. फिर आता है स्टेट ट्रू और फॉल्स. None of the option from A to D can be applied to the reference to the given question or context. What does the fact that Bholi could associate the colors in the picture with the real animal prove? अब भोली ने जो कलर से पिक्चर से वो रियल एनिमल से जो जनरेट किया था, what does it prove? She was intimidated by the new environment. She knew a good deal about animals and color. She was observant by nature. ठीक है. And she must have known every nook and corner in the village. So we can state that this statement is false, because we can say that she knew a good deal about animals and color, and she was observant by nature because she noticed कि तहसीलदार कौन से हॉर्स पे आया था. Right? Next आता है, and suddenly Polly noticed that the teacher was standing by her side, smiling at her. This changed something in Polly. Elaborate in about 40 words with reference to context. ठीक है. अब इसमें आपने बताना है कि टीचर तो जो थी, आफ्टर दिस यू नो द टीचर वॉज पोलाइट एंड काइंड टू भोली, who had never been treated like this by anyone. She recognized Bholi's low confidence and told her that with practice she could become a learned person who could speak without stammering. This filled little Bholi with hope and led to change in the course of her life. Clear? और इसके लास्ट पार्ट में आता है, which word or phrase would correctly substitute orchard as given in the extract? The parrot was green like the parrot she had seen in the mango orchard. Orchard is basically the fruit garden or talking about the fruit plantation. Clear? अब इसके और पार्ट में देखते हैं कौन सा चैप्टर है. A small dog was lying in the kitchen. It stirred, made a noise, and moved its tail in a friendly way. All right, Cherry, Horace said as he passed. All you had to do to keep dogs quiet was to call them by their right name and show the Lord. कौन सा चैप्टर है? A question of trust. यहाँ पे चैप्टर के नाम मेंशन है बट पेपर में नहीं होंगे. सो मेक श्योर दैट यू रीड ऑल द चैप्टर्स वेरी थॉरली. स्टेट ट्रू और फॉल्स. राइट विच ऑफ द फॉलोइंग ए टू सी अब कैन बी अप्लाइड टू द स्टेटमेंट अ स्मॉल डॉग वॉज लाइंग इन द किचन. क्या ये हाइपोथेसिस है? नहीं. एजम्पशन है? नहीं. सच में था डॉग वहाँ पे. क्या ये स्टेटमेंट है जो कि काफी डिफिनाइट और क्लियर है? येस, इट इज अ स्टेटमेंट. सो सी अप्लाइज टू दिस, सो द स्टेटमेंट इज फॉल्स. क्लियर? समझ आया? Which word in the passage mean the same as cordial? Cordial means friendly. Cordial relationship means friendly relationship. So A part, friendly. Whom did Horace Danby see in the kitchen? Horace Danby में किसको देखा था किचन में? डॉग को, फैमिली डॉग को, शेरी को. How did they greet each other and what tag did Horace apply there? ठीक है. So Horace Danby saw the family dog Sherry in the kitchen. The dog greeted Horace by stirring, making a noise and wagging its tail in a friendly way. Horace greeted the dog by tactful calming it down, calling it by its name and showing love to it. Clear? Now fourth part, the kitchen referred to is located in, कहाँ पे थी? Short over Grange में. Clear? यहाँ पे जो kitchen का scene है कहाँ का है? वो Short over Grange का है. Now we are moving on to question number 7. Question number 7 भी reference to context है और ये poems में से है और करके भी एक poem दी हुई है. तो दोनों poem में से जो आती होगी वो ही attempt करना. और poem कौन सी book से है? It is from First Flight. Clear? So but up jumped Custard, snorting like an engine, clashed like tail like iron in Dangan, with a clatter and a clang and a jangling squirm. He went at the pirate like a robin at a worm. कौन सा है poem? The Tale of the Custard, the Dragon. What is the poet's purpose of using the onomatopic word in the given extract? Onomatopoeia use किया है, जैसे clatter हो गया, clang हो गया, jangling हो गया. तो क्या? To basically emphasize the boldness of the custard. ठीक है. So it is to emphasize on the might and boldness of custard. Yes. तो आंसर हो गया A part. B C D नहीं होगा. Mention what the poet wants to convey through these lines. A poet क्या convey करना चाहता है through these lines? ठीक है. ये convey करना चाहता है कि actually में देखा जाए
तो भाई जो सबसे कावर्ड एनिमल था वो सबसे ब्रेवर निकला, राइट? सो द गिवन लाइन शोज दैट द एनिमल दैट वाज कंसिडर्ड बाय ऑल टू बी अ कावर्ड वाज एक्चुअली ब्रेवर देन देम, while the rest of Belinda's pet cower in fear at the sight of the pirate. It is Custer, the cowardly dragon, that attacks him and saves everyone. This shows that the poet wants to convey that whether someone is truly brave or not can only be discovered in the face of real danger. Clear? What does Custard do to the pirate? Custard jumped in front of the pirate to fight with him. He then swallowed the pirate whole. Fill in the blanks with one word. Custard comparison to an engine. Like an engine, snorting like an engine लिखा हुआ था. कौन सी literary device है? Simile, क्योंकि like और word use किया गया था comparison करने के लिए. ठीक है. अब और पार्ट में देखते हैं कौन सी पोयम है. My head is full of whispers, which tomorrow will be silent. Listen, the glass is breaking, the trees are stumbling forward into the night. Winds rush to meet them, the moon is broken like a mirror. Its pieces flash now in the crown of the tallest oak. So in the line, listen, the glass is breaking. Who is the poet addressing and why? So the poet is addressing to the readers to get them involved in this situation. Clear? What is the significance of the use of the word whisper and glass in the poem, and how does this word choice contribute to the overall mood and tone of the poem? So yes, whisper symbolizes the negative voices and the seeds of self-doubt planted in women to confine them to domestic slavery for life. Now the glass, a symbol of patriarchal dominance, is breaking because of the movement of the trees. The mood and the tone are filled with awe and quiet confidence. Clear? Now which of the following is correctly matched? तो इसमें से correctly match करना है poetic device को उनके definitions के साथ. So the moon is broken like a mirror. ठीक है. अब मून किसकी तरह ब्रोक हुआ है? मिरर की तरह. लाइक वर्ड यूज किया गया है, तो जहाँ पे भी लाइक वर्ड यूज किया जाता है तो वो सिमली होता है. तो क्या ऑप्शंस में सिमली है? सो ए पर्सोनिफिकेशन, बी इंजार्मेंट, सी मेटाफर, डी सिमली. तो ये रहा सिमली. ठीक है. द ग्लास इज ब्रेकिंग, ग्लास इज ब्रेकिंग. ठीक है. तो यहाँ पे ग्लास की बात करिए. ग्लास यहाँ पे क्या था? पेट्राइकल डोमिनेंस. ठीक है. मेल डोमिनेंस इज ब्रेकिंग. तो ये हो गया मेटाफर, क्योंकि यहाँ पे भी कंपैरिजन है. ठीक है. फिर उसके बाद आता है द मून इज ब्रोकन लाइक अ मिरर, इट्स पीसेस फ्लैश नाउ इन द क्राउन ऑफ द टॉलेस्ट ऑक. ये हो गया इंजैपमेंट. इंजैपमेंट क्या होता है? विदाउट पंक्चुएशन, जब हम लाइंस को कंटिन्यू करते हैं. नेक्स्ट आता है द ट्रीज आर स्टम्बलिंग फॉरवर्ड. तो ये क्या हो गया? पर्सोनिफिकेशन. ट्रीज आर मूविंग फॉरवर्ड. ऑब्वियसली ट्रीज कैन नॉट मूव. एक पर्सन की क्वालिटी एक नॉन लिविंग थिंग में डाली जा रही है. ठीक है. सो दैट इज पर्सोनिफिकेशन. ठीक है. नाउ वी आर मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. Comment on the poet's use of tree as metaphors in these lines. So, as a part of nature, trees are in the clutches of human beings, and as women, they are breaking free of restriction that bind them to home and hearth, and take away their identity. The wind of change welcome them. And with open arms, the forest will be full of trees by morning, and society will be richer with free thinking women. Now we are moving on to question number 8, and question number 8 में there are 4 questions. ठीक है. You only have to attempt, there are 5 questions, you have to attempt only 4, so each question is of 3 marks. Alright, let's start with the first question. What does the poet want to convey through the poem Dust of Snow? So through the poem Dust of Snow, the poet wants to convey that sometimes in life, even the simpler movement convey a message of larger significance. They change the mood and a life of a person many times. Clear? फिर next question आता है, what was the young seagull's experience during his first flight? So falling from the ledge, the young seagull was terrified, but soon he started flying. His fear turned into confidence and then amusement. He feared a little again while landing, but soon became at ease. फिर next आता है, how does Rajveer describe the tea garden at Dhekiabari? The tea garden at Dhekiabari filled Rajveer's heart with happiness and delight because of its beautiful sight. On both sides of the road were acres of tea bushes, all neatly pruned to the same height. Groups of tea pluckers wearing plastic aprons while plucking the newly sprouted leaves. Clear? Next आता, why does Amanda wish to be an orphan? So Amanda is a teenager who finds it difficult to come to terms with the constant nagging by her mother, so she wishes to be an orphan. This may make her free to do whatever she wishes without being told what is right or wrong. Last आता है, what justification did Lemov give to Natalia and Shabukov to prove that he is the rightful owner of Meadows?
So Lemov told Shubukov and Natalia that his aunt's grandmother gave the meadows for the temporary and free use for Shubukov's grandfather's peasant. So he is the rightful owner of the Oxen meadows. Clear? अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 9 की. जो क्वेश्चन नंबर 9 है आपका फुटप्रिंट्स विदाउट फीट से. देयर आर 3 क्वेश्चंस, यू हैव टू अटेम्प्ट एनी 2 एंड ईच क्वेश्चन इज ऑफ 3 मार्क्स. 40 to 50 वर्ड्स में आंसर करना है. सो फर्स्ट आता है, व्हाई डिड हरी सिंह डिसाइडेड टू कम बैक टू अनिल. सो हरी सिंह डिसाइडेड टू कम बैक टू अनिल बिकॉज ही फेल्ट दैट व्हेन अनिल वुड कम टू नो अबाउट द थेफ्ट ही वुड फील सैड, not for the loss of money but for the loss of trust. He did not want to lose his trust. Next आता है, why did Griffin not give a suitable house to live in. Griffin was a lawless person who was largely disliked by all. When his landlord tried to evict him, he set fire to the house and escaped due to his invisibility. Therefore, it became difficult for him to find a proper place to live in. Next आता है, which project did Ebright submit in his 8th grade? Why did he win? So for his 8th grade project, he tried to find the cause of a viral disease that killed nearly all monarchs' caterpillar every few years. He thought it all happened because of a beetle and tried raising caterpillars in the presence of beetles, but he did not get any result. But he went ahead and showed his experiments and trials and won a prize. Clear? फिर मूविंग ऑन टू द क्वेश्चन नंबर 10. क्वेश्चन नंबर 10 लॉन्ग क्वेश्चन है, 100 to 120 वर्ड्स में आंसर करना है. 6 मार्क्स का है. फर्स्ट स्लाइड है. देयर आर 2 क्वेश्चन फ्रॉम फर्स्ट स्लाइड. यू हैव टू अटेम्प्ट एनी वन. क्लियर? So life is all about losses and wins. A man is the one who learns to take them in a stride and stand up brave in the face of every situation. Summarize this quote with the reference to the ball poem and the chapter Sermon at Banaras. Prepare a set of dialogues between the boy and Kisa to elaborate the point. You may begin like this. Kisa, it is difficult to hold yourself and impossible to accept losing a loved one. The boy, yes, true. I learned to accept the pain at a young age. There are things where we cannot do anything. Kisa, I ran from one corner to other, and then when I met Buddha, I got to know that it was meant to be, and I have to bear with fortitude. The boy, we tend to lament even for materialistic things. Then your loss was immense. I think it has to be taught to always of us as soon as possible. Kisa, it can never be easy. Time is the only healer. The boy sighs. Maybe you are right. We learn to agree with our destiny when we learn to be emotionally strong. Clear? और इसके ऑप्शन में क्या क्वेश्चन है? Whenever we want to achieve something difficult, difficulties always come in our way. Justify these using example from Wali's desire to go to the city alone and accomplishing it at a young age of 8, and the young boy from the poem The Ball Poem. If you had to use the message with reference to both the chapters, Madam Rides the Bus and The Ball Poem, how will you elaborate it? Also, how it is relevant to both. So yes, we have to learn to be strong even when we decide to take a decision totally on our own and stand by it. Wali takes the decision to ride the bus independently, and she faces everything that has come in the preparation of her decision. She does not allow anyone to treat her like a little girl. Same way the boy in the poem, the boy learns to be strong as he loses his ball. He stands strong and does not even whimper at loss. It was a lesson of life for him. Today it was a ball, and tomorrow he would learn to face even the worst. One has lose something to gain something, specifically a lesson. Clear? Especially a lesson. Question number 11. Question number 11 भी 6 marks का है. 100 to 120 words में आंसर करना, और ये है footprints without feet से. There are 2 questions और करके you have to attempt any one. So let's read this. But to be really a big man, a clever and a respected man was something else. Hari Singh finally accepted the importance of education and honest living. How it can be explained in the case of the thief story. So if Hari Singh would not have taught twice that day, he would have remained an ignoble thief forever. He was inspired by his master and wanted to lead a respectful life like him. His master had decided to teach him to read and write, and that made all the difference. If one wants to be a big man, then education can help us. Education gets us respect and dignity. That is more important than accumulation of money and wealth. Hari Singh realized this, and that is why he decided to put the money back that he had stolen and get educated. His decision let him think about his future and not the present.
क्लियर? अब इसके और पार्ट में देखते हैं क्या क्वेश्चन है. द स्टोरी द मिडनाइट विजिटर highlights the theme that wisdom is more powerful than the other weapon. Comment with reference to it. So, Ossible might not have got into the regular image of a detective, but he was wiser than smarter and gun wielding Max, who was found in his room. Ossible displayed presence of mind and got rid of Max, his rival forever. Fowler was taken back by his present wit and wisdom. He coined the situation to his benefit and let Max believe in every word said by him. He was better prepared as Max did not know anything about Ossible's logic. That shows that Max not worth being a detective. In fact, he was the one being lousy and careless, and he had to pay a heavy price for that. Ossible did not need a gun as his brain was sharper and deadlier. Clear? So यहाँ पे हमारा sample paper number 29 खत्म होता है. We are only left with one more sample paper जिसका वीडियो कल आएगा रात को 10 बजे. And yes, I will be meeting you guys super soon in my next videos. If you have any doubt, you can comment in the comment box. And for the PDF of these sample paper, you can reach us out on the number which is given below. So bye bye everyone.